Gagauz dilindä diktant yazılması akţiyası birleştirdi üürencileri, üüredicileri hem kuvet organnarın temsilcilerini, hepsini, kim sever hem isteer korumaa gagauz kulturasını hem ilerletmää ana dilini. Nicä nışannadı Gagauziyanın üüretim bakannıın başı Natalya Kristeva, akţiyanın neeti gagauz dilin populârizaţiyası. O urguladı, ani bölä olaylar önemni rolü oynêêrlar halkın dil hem kultura kurulmasında hem ilerlemesindä. У нас действительно более 500 человек сегодня одновременно писало диктант, писало с физическим присутствием, то есть это наши участники. Bizdä 500 kişidän taa zeedä diktant yazdı. O üürencilär, studentlär, üüredicilär, ispolkomun hem Gagauziya Halk Topluşunun azaları. Bu örnek bizim uşaklar için. Bän pek sevinerim, ani olay üüsek uurda geçti. И, конечно, этот пример, наверное, показателен и для наших ребят, поэтому я очень рада, что это мероприятие в очередной раз состоялось. Gagauz dili diktantı Komratta yazdılar Stepan Kuroglu adına gimnaziyasında. Pay alıcıları karşıladılar donadılmış şişirigalarlan aul içindä. Onnara verdilär kepkaları hem elli maykaları gagauz bayraanın resiminnän. Olayın pay alannarın laflarına görä, diktant verer kolaylık işitmää ana dilini. Bän pay alêrım bu akţiyada diil bir sıra, diil ilk sıra. Bana görä diildi zor, tekst kolaydı. Bän sayêrım, ani bu akţiyalar yardım ederlär bizä unutmamaa kendi ana dilimizi. Sayêrım, ani bu akţiya pek önemni bizim ana dilimizä, deyni bizim kulturası. Benim bakışıma görä, bu akţiyalar çok önemni kendi üürenicilerä. Bän katılêrım akţiyaya artık dördüncü yıl. Bän sayêrım, ani bu akţiya mutlaka pek önemli bizä, deyni ilerletmää bizim gagauz dilimizi. Bakılsa, bu oluş verer bir büük motivaţiya üürenicilerä üürenmää kendi gagauz dilini hem paylaşmaa onun önemniylän biri-birinnän. Bän isteerim şükür etmää hepsi çalışannara, kim pay aldı bu organizat momentlarda, hem şükür etmää, ki onnar bütün kuvedini koyêrlar, deyni biz bilelim bizim gagauz ana dilimizi. Genel diktant gagauz dilindä akţiyası oldu bir yortu gibi, angısı getirdi herbirin aklısına, ani dil o halkın canı, da onun koruması çekeder lafa sevgidän, urguladı üüretim bakannıın baş uzmanı Mariya Uzun. Herkezi büün pay aldı burada diil, ani göstermäk için, ama severäk bu gözäl gagauz dili. İnanêrım, ani herkezi, kim büün buradaydı, bir gözäl duyguylan gitti evä, da gelän yıla taa da çok pay alannarımız olacek. Çünkü bizim bu dilimiz, o bizim ana dilimiz, onda lääzım lafetmää, onu lääzım korumaa hem ötää dooru da ilerletmää. Başarlandı diktant şişirigaların salvermesinnän gökä. Başka üüretmäk kurumnarında da, neredä genel diktant geçti, hep ölä yortulu atmosfera vardı.